8 na miniti, eda vakavinavinaka vei Lincoln Heritage Life Insurance ena vuku ni nodratou sauma vei keda oya na gauna eda vakaitokai tiko, na yavalata de o na qai calata. Eda dau veitalanoataka tu ga kina so na ka me vinaka tu kina na noda bula, e. Matai mada ga, dua na ka vinaka qo sa vakaraitaka oti na, qo tou sa dolava yani na nodatou porokaramu, e. Tou na veitalanoa tu ga vakavuvale qo ki so na ka o ni via gadreva mo talanoataka, ni qai vola toka ga mai, e. Ena yakavi vinaka nikua. Dua na ka vinaka mada ga qo, mo, o sa vakaraitaka na macawa sa oti, me dau vinaka na ivakarau ni nomu vakasama, e. Ni o raica mada ga e dua na ka e ca, rawa ni o cakacakataka ga nomu vakasama mo kaya, o, na ka ca qo ena rawa ni vinaka, e. Na ka vinaka nikua. Au gole tiko mai, rogoca dua na clip, au a rogo sere tiko ga qai kena vosavosataki ga vavalagi. Out of the blue ga qai pop mai e dua na, vaka tiko dua na vica na nona mala ni vunau na turaga na liuliu ni All Nations. Na italatala Epeli Ratabacaca, turaga mataqali. E vakaraitaka tiko mai ni e dua na ka qo, na nona rawa ni veisau e dua, talanoataka na nodra tiko ni, mai na maximum, e. Qai sotava kina e dua na turaga, career criminal, 50 vakacaca na yabaki nona curu suka tu ga i valeniveivesu. Ia, gauna qo sa talatala tu ni dua na soqosoqo lotu ka vakaraitaka na ka mada ga e ca qo e rawa ni vinaka ni mataka se na vica na yabaki mai qo. Niu rogoca tiko ga, au vakabalebaletaka sara vei au. So dau tukuna vaqo na, au a vakaraitaka tiko na macawa sa oti na noda dau vosa mada ga, e. Ei, vei ira na gone, vosa tu ga ni vavinaka. E, sa rui duka nomu isulu, sa sivia nomu qito, yalo vinaka, vakalailaitaka nomu qito. E, lako sara lai saga mo sisili, e, me vaya. Ko qai sa lako tu mai, oi, luve ni gone, sa rau sota ga yani kei nona ta, nona pu, nona tua, e. Me da dau cavuta so na ka vinaka, e. Positive thinking always, e. So e na tukuna vaqo so mada ga, the world will not be with you all the time, e. So era dau tukuna, that's the beauty of life. Kevaka e vinaka mada ga, kevaka mada ga au postaka dua na ka na Facebook vaqo, so era na vosataki au mai. Don't take it personally. E ya na nodra rai, kena ikarua tale ga na vatavata da biuta tu kina so na noda itukutuku. E so na vakadiloya mai, e. E vinaka mo na tu vei keda na yalo ni ciqoma, vosota, guilecava, toso sara tiko, e. Dua dau tukuna vaqo, kevaka ga e vakatau kina na nomu bula, then you fight for it. Kevaka e sega sara ga ni na kau tani kina na nomu bula, se dua na ka na affect-taki kemuni kina, io wilika ga, toso sara tu. Kila ni dua na platform era tukuna na vuniwai, sa dau vakavuna tale ga na depression, ni rogoca qo. Ya na veimataqali platform ka da sa vagataka tu na gauna qo. Dua sara ga vei ira Instagram, na Facebook, au sa vaqo, oi. Au sa qai vakawilika tiko qo mai vei iratou na dua na journal, o ratou na US doctors, e. Au dau cavuta, au dau gole kina vakalevu, baleta ni ratou dau update-taka tu ga na veigauna, e. Tukuni na noda, na gauna keda mai tekivu kina na vakatalevoni veikauyaki, mai na late 90s, e. Vei kedatou mai Viti, via 98, 97, lako mai ya sa tekivu na Vodafone, e. Io, na gauna qai mai dola cake kina o ratou na mataqali veivatavata ni ka meda vakamuria, ka da sa veiraici tu kina. I liu de mai na koro, lako tu ga na radio telephone, e. Io, malo bula, io, malo. Sa, e, kadavi pu mada, e talitali tiko, sa qai lako mo pu, a qai mai dua, era vakarorogo tu ga sa vatu ya, gauna qo, sa vakalailaitaki sara mai, sa o dabe tu ga, sa o volavola tu vei nomuni daulomani vaya, e. Sa rawa ni o postaka na veika na Facebook. Qai tukuni vaqo, e so sa lai stress tiko, ni o ira ga era biuta dua na post, qai attack-taki mai, sega beka ni taleitaki vaya. So e sa dau lai personalize-taka, era dau sauma. So, kila na cava, vei keda lomani, so da dau qarauna vinaka, da vagataka tale tu ga na mona livaliva, e. Tukuni ni so era yaco sara me ra lai commit suicide. Era kauta tani sara na nodra bula ena vuku tiko ga ni veitalanoa ena vatavata qo, e. Ka vinaka na post, au mada ga dau biuta so na post, so e dau vosa ca kina, ka vakatalega kina so era dau tokona. Io, o keda noda anticipation ni da biuta cake dua na post, me o ira kece na tamata tabu saka yani me ra na Okata mai me ra, o, vinaka, dina, qo, e. So na lako tale ga mai na lasu. So e lasu ga mai ya, ka o na cakava sa vaka mai tubu tiko kina nomu dra, e. Ena so na gauna. Raica so na dredre tiko mai na veika au vakaraitaka tiko. So, sa qai dau lai tu kina na veisisivotaki, na veibosuraki. Au a dau vakaraitaka tiko, dua na ka vinaka qo. Mo yadra dua na mataka, matai mada ga ni ka o masu. Qai kena ikarua, mo dau tu ga vei kemuni na positive thinking, na noda ulutaga na macawa sa oti. Kevaka mada ga o raica dua na ka ca, o tauca ga yani kina dua na vosa vinaka, vakaraitaka ya. So, e 50 vakacaca na yabaki, vale vesu, lesu mai sa qai veisau, e. Tukuni vaqo ira na gone e affect-taki ira. Kevaka o sa vosa tu ga vakaukauwa vei ira. E vakalesui tiko na vakasama, e levu era qai dau lai vakatarogi ni ra curu tu i vale veivesu, era tukuna era kunea cake na vakacegu kei na marau ni ra tu vata kei na nodra ilawalawa. Baleta na cava? Ni ra spin-taka dua na itibi, era veilomanitaka na vosa ni veilaveti cake, e sa sega ni rogoca i vale. Au vakabauta na vakarau ni vakarau tu beka dua na ta, dau kavua tu beka dua luvena se na makubuna, e. Kila na, ira na gone era tubu cake tiko mai, na ka taucoko sa ra ciqociqo tu ga. Ai, o yau beka au dua beka na gone ca, e. Tiko ga na vakasama nei turaga talatala Ratabacaca, dua na clip tale ga au a wilika ena dua na gauna. Ni dua na gone yalewa, ia, na ka kece ga e dau kau tiko mai, e soli tiko ga vei iratou na tuakana, ratou na gone vua, e. Dua na beka na gauna, kau beka mai dua na isulu, qai tukuni tale me kau vei dua na luvena mai, dua na sista e vuli Adi Cakobau School, e. Oti sa ra qai rogoca o koya ni rau veiba o rau na nona itubutubu. Rogoca vinaka sara tu ga na gone qo. Qai tukuni, o kila, na gone qo e sega ni luvequ, kila. E cavuta tu na tama ni gone qo na dela ni nona cudru, e. Na gauna sa qai kauta tani tale ga nona bula na gone yalewa qo, sa qai vola tu o koya e dua na note, ni sa, o yau beka, au a sega beka ga niu luvemudrau. E tukuni ni gauna sa lai vakayacori kina na veibulu, sa tagi tu ga na tama ni gone qo, e. Ia, e kauta tani nona bula na gone ya, baleta ni dua na vosa e a rogoca, e, kau vakaraitaka tiko. E dua na ka vinaka meda dau vosa vinaka. Kila, da dau vakasamataka. So na gone ke sa da vaka, hei, na gone ya sa tu ga i vale veivesu, sa nona vale tu ga ya, e. Kevaka na vakamuria so na italanoa, era lako mai so na vuvale vinaka, na itautau ga ni vosa da dau tauca tu vei ira. Era sa kila tu ga ni ra sa tawili tu ena dela ni vuravura qo. Ia, ena me semati tiko ga kina na veika tou tiko kina. Na yavalata de o na qai calata. O kedatou tou rawa ni exercise se cava, e. E levu tale ga na ka e rawa ni vakavuna mai na tauvimate vei keda, emotionally, e. Levu na ka da rogoca, levu da sa veicudruvi, levu eda sega ni marau tu ga, e. So na vaqo, ai, na turaga na marama ya, e vaka sa rairai baca tu ga kena irairai. E vinaka kece tu, e kana tu vavinaka ka taucoko, e. Ya tale dua na yasa ni veitalanoa ya. Kau vakaraitaka tiko kina. Dua na ka vinaka qo mo dau vakasama tu ga, vakasamataka tu ga na veika vinaka. Dina mada ga ni keda dau sotava na voravora ni bula na ka taucoko vaya, e. Ia, dua tale ga na ka au sa qai vakaraitaka tiko qo, meda dau yavavala mada ga, e. Dua mada ga na sa na vinaka nomu vakasama. Sega ni koya wale ga oya. Mo na qai yavalata tale ga. Vakayavalata vakacava? Ratou na vuniwai de se tu voli mada ga mai Viti, se me vei keda na qai lako tiko ga mai. E dau tukuni vaqo, 30 minutes walk, e ratou na tabana ni bula, e. Au vakabauta dau vakadreti vakalevu. Rawa ni o cawiri, io. Dua na ka au a vakaraitaka tiko na vica na macawa sa oti. Kedatou, e dua na ka e dau tukuni vei kedatou na iTaukei, kedatou na ka kece ga me tou sa solevaka tu. Tou sa cakava tu ga vakalelevu, e. O yau mada ga, e rawa ni dina vei au na vakasama ya. Kevaka e tukuni vei au me keitou lelevu vakatimi me keitou qai tereni na veiyakavi, au na makutu. Kevaka au na tiko vaka qo, au mai tiko Amerika qo, e rawa ni vaqo, dua ga na yakavi coba na canvas, taubale. Mataka qai taro tale mai. E, sa via tereni. Io, au mada au sa vakila tu mai qo sa fit sara tu ga. Na qai via tereni tale ni mataka. Dua tale era dau tukuna vavalagi. Tomorrow never comes, e? Na gauna ga o sa tekivu mo sa qaisitaki kina na vakasama ya mo coba tale nomu qani, mo taubale. Sa na lokuyara tu ga, e? Ka vinaka, ia, qai dua tale qo. Ni o sa veiyavalata na yagomuni, kua ni o tu tu ga o raica e dua sa cakava tu yasamu. Me sa cakava tu dua na mataqali press up repetition me 10, o sa via vakamuria sara me totolo. Sega. E rawa ni o tekivu round the block toka mada ga, e. Matai na, kevaka o na saga mo na vakamurimuri koya e cakava tiko qori na Zumba vei na screen, mo qai vakamurimuri yani ko na drakai. Ke bale o kedatou, Veiwekani lomani, Radio Bula Duavata, to start small, e. Rome wasn't built in a day. Levu vei keda sa vaka tiko ga ni vaqo. O yau mo vakacava sa tereni tiko, ia sa tereni tiko qo. E sega ni qai meda sa ka pokolalai ga me tou sega ni yavavala, sega. Dodonu meda yavavala tiko vakavuvale. Ena veigauna taucoko. Da vakavinavinaka tiko na kabani vinaka la na Lincoln Insurance vei keda na yakavi vinaka nikua. Au a tekivu na noda veitalanoa ena noda rai lesu ena macawa sa oti. Na nomu vakasama mada ga me vinaka, o yadra mada ga na mataka lailai masu. Kei na kena ikarua, na ka kece o vakasama mada ga e dua na siga. Kevaka mada ga ena ca, o workout-taka e dua na ka na ca ya me na lai vinaka kina. Kila, au sa vakaraitaka tiko keda levu na gone da sa cudruvi ira tu ga na gone. E sega wale ga ni o cudru tiko ga ni one way, o ira tale ga ra ciqoma tiko mai the other way, o talanoataka ni gone yalewa ya, e. E ciqoma ga na veitalanoa, sa kila o koya, au sega ni gone e loma ni vale qo, kauta tani na nona bula. Kena ibalebale, na noda vosa me sa na vakavinaka sara tiko ga na veigauna. Ni da sa vinaka tu na noda vakasama, na vakarau ni yalo kei na ka taucoko, tou sa qai yavalata yani na yagodatou. Na ka kece e package tiko, e. Io, na vakasama ni nodatou dau solevaka e vinaka toka, vei kedatou i Merika. O kila na levu beka sa via lai, kena vosavosataki vakaLau sa lai davoji tiko. Matamatai, sa dabe tiko ga vata kei na noda bui ni gone, e. Tou sa qai valakana tiko. Okay. Au sa tekivu mada na noqu tereni. Kaya vei, cawiri ga vakadua, vakarua, vakatolu. Sa mai cegu ji toka yani, sa mai dua tale na cegu, e. Io, na ka yani mo cakava tiko ga vakalalai. Kevaka dua na raoni ena siga nikua, mataka tale se baci dua, e. Ena lakolako ga, e sa na matau mai nau. Io, levu na qai vaqo, o sa osooso vakalevu. Sega. Au vakabauta ni na rawa ni vakacala, rawa ni daru na debate-taka ena dua na gauna. Kevaka o na tukuna. Ena dua na gauna qori, ena moce kina o tua kei Pu o qarava tiko qori. Na gauna sara ga ya, sega ni qai sara mo lako na gym. Rawa ni dua ga na nomu vakukua yago toka ga. E tautuba, vei keitou qo sa katakata tu na draki. So na qai vaqo, ia vakacava na draki batabata? Draki batabata. O meke toka ga ni mataipu. O vei keitou mai Lau. Keitou dau lakalaka vakamalolo, e. Mai Kadavu na kena veimataqali vaya, mai Nadroga sa qai vereverea sara, rawa ni o meke tu. Ena veigauna, e. O meke tu mada ga sa yavala tu kina na yagomu, e. Kila ni levu vei keda na dau lokuyara ga, da qai, io, lokuyara tu beka ga, se da sa lai vaqo. Au sa sega ni rawa niu na yavavala. Au na gauna noqu qito sa oti, au se qito tu mai na sa yabaki 19, 20, sa yabaki 40 qo, meu sa vairelax tu. Io, dau bolei keda tale o ira na qase mada ga, keda qarava tu. Da dau raici ira yabaki 90, da kauti ira tale na pako, ira ga, ira sa lai taubale tale tu se na gym, e. Kedatou tou sa qai mai vakaraica tu, a rauta me ra sa bula balavu tiko ira qo, e. Kedatou, tou sa levu vei kedatou sa caqeta tiko na vokete, 50, 40, e. Sa yacovi koya na heart attack na ka taucoko vaya. Au vakabauta ni ia dina qo Anna Rose Hoyt vakaraitaka tiko mai, rawa ni o Zumba toka ga i vale. Dina sara ga ya. Kila o dua na ka e onotaka tu mada ga, yavavala tu. Qai sa mai dredre tiko mo, na qai nanuma tiko mo bui ni gone, ai. E via dua tani tiko beka na ivakarau ni bula vei koya qo. Sega, drau a veitalanoa sara tu ga ni vakadodonu. Kena ibalebale, au na rawa ni vakalesui kina na vakasama, kevaka o na kaya, keda na dau veiqaravi tu qo e Merika, ni sa sega ni dua na gauna ni noda tereni. Keda sa vaqo, na noqu bui ni gone qo sa need-taka sara o koya noqu full attention. Au vaqo, io, okay, e rawa ni dina ya, io so vei keda e tu ga vaka companion, e, ka qai, ka ga kena ilutua levu tu ga ya, ni au a vakaraitaka tiko ni ya, ni kedatou na iTaukei sa ka kece ga tou solevaka. Tou solevaka na bisinisi qai duri. Tou solevaka dua na soli ni yasana qai set. Ia, tou solevaka tale ga na tereni me tou lelevu, tou sa qai tereni. Ni tou cakava taudua tu, se nikua ga. Tou raica, ei, tou sota kece ni tereni, io. Tou tereni. Tereni toka mai keri, tereni toka ni keri. Mataka. Via tau ga vale na uca, sa nodatou ulubale ya. E cava? Sega. Tau a lagi. E au tou tereni kina. Se baci mataka tale. E cava tou tereni kina? Katakata siga. Na gauna cava o na qai tereni kina, e? So yavalata na yagomu. E, tou veitalanoa tiko ga qo ena vuku ni noda bula, au kila ni levu vei keda eda sa dau lai vakasama sara vaqo. O yau mada ga au cakacaka na tabana ni bula, au rawa ni cakava ga qo, au gunuva ga na YPC qo, vale ga na vitamins qo, ka taucoko sa na set tu, e. Ia, koya ga ya, au veivakadreti tu ga vakavuvale ena Radio Bula Duavata. Oya matai sara ga, mo lesuva ga na veitalanoa macawa sa oti. Positive thinking, ka mada ga e ca, rawa ni vakavinakataka, vakasamataka me vinaka, qai set na yalomuni, dau cavuta na vosa vinaka. Ka vinaka kece ga mo vakayacora. Kila, so qai dau tukuna ga me dua na ka ca vei keda. Da sa mai borisi toka yani, e se da mai cudru tu, e. Sega. Ciqoma, sa qai vaqara tale dua na energy vinaka mo sauma kina. Ei, sa u raici kemuni tiko sa sivia ga mo kana. Bau tereni mada. Kila? Kua ni vani qo. Ni dau, kila, vaka mo cudru yani. Sa mo ciqoma sara, io. Ka dina sara, au sa sivia sara tu ga noqu kana. Ni mataka sara ga au sa na tereni. Kila, vaka mo okata dua na ka vosa vaya e yaco mai vei keda. Me vaka me bolei kedaru ena veigauna, e? Me sa kakua ni sota ga na katakata. Ei, raica mada sa levu ga drakamu, levu tu ga mu kana, bau kada yani. Me cava, o cala sa bla, bla, bla. Raica, drau sa mai sigi drau, ni drau mai reason tu na dua na vanua, e. Vinaka mada ciqoma so na mataqali criticism dau yaco mai vei keda. O sa raica tiko sa vaka o pot belly tiko mai, a sivia mu cewa wavoki tiko na vanua ni gunu yaqona. Cut mada vakalailai. Io, mataka sara tavale, o sa press up, sit up. Me qai rai tale mai o koya ni oti e tolu na vula. Okay. Sa veisau sara ga. Kila tavale. Na vosa ga iko a kaya vei au ya, ni sa au pot belly tiko. Se beer belly, io. Au sa ciqoma sara ga. Au sa qai cakacakataka. Ko qo sa raici au qo. Sa six pack tale tu qo o yau. Sa mai one pack tale tu yani o iko. Se vei? E vei vaka tu vaya na kena ciqomi tu eso na ka vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Ya noda porokaramu. Au nuitaka ni da so na dredre, so na rawa ni vakasama cake, vakasama sobu, na ka bibi tiko ga. Mai vei iratou na Lincoln Heritage Life Insurance. Yavalata, de o na qai calata.